lamkai ho chu, Nongbai le. Hello. Aphat hi pung 10 ding kiti jongle, kinga khom lou a hai moi jin. Hung kichi bou te sa. Gatou bou. KSO arrive. Kipat bei diu tai. Hei, ipi kibol gu ham? KNO KNA Rising Day. KNO KNA Rising Day na. Nang hung pan na. Na pon thoi e. Tin bol ta khat ve. Ati, akihel lou jeh chun. Akho kha haosa hung ho. Lungset tah in langa hung tou uvin lang. Chule CSO lamkai ho. Langa hin, san ni ngailutna jal uva. Pon pan tai thu diu hi, ti chu kan tip nau na hi. MYCO chung to kalu vo. KNA, KNO Rising Day mang thei a, i Paipau Pathen chu loupina chang hen lang. Hung ho jouse, khajanau salam kahin pe uve. Tile, tunia, amasapen a i het diuva kadeisah chu, program hi akihom thang poi, i kimanchah diu simlhahna khat ana nei u hite. Opening prayer, Pu Khailet Mate, Houbung Chairman, Chihlip Christian Church. Welcome address, Pu Letthang, CO Harmon Camp. Condolence, Pu Letgin, Lieutenant Colonel. Special number, KCK Tengnoupal Christian Church. Rising Day message, Pu Hongkholun, Secretary in Charge. Rising Day Maicham, Pastor Janminlen Mate, Moreh Gambi, KCC. Cultural Dance, Chihlip Youth Club. Short speech, Pu Jonathan DC Harmon, Harmon Camp. Special number, Golhang Thangsat, Harmon Camp. Short speech, akhatna a KCA Tengnoupal District, HTC Moreh, MAWC Pallel. Chukah chun special number khat ana um intin, Nungah Kimsi Mate Sita. Aman la ahin sah chai jou le, short speech, KWU and HR Tengnoupal District, KSO Tengnoupal District hung hintin. Chule, vote of thanks, Pu Daniel DC Technical Headquarter. Closing prayer, Pu Thanglal Haokip. Phat ho jouse lhan lona le opening prayer chu Pu Khailet Mate, Chairman, Chile Christian Church in hung manpi diuvin ama phat ina pe u hite. Alungsetna, angailutna, eihuivaitu Pakai Pathen. Achesa nikho tuni ka program dau, kana seidoh, kana gondoh ho jouse chu nangma puihoina noijin, tu phat tah hin, tuni dan tah hin hiche program gonte ho hi mang thei dinga phat phai peh uva Pakai Pathen nakoma kipa thu seijin namin kahin thangvah uvin ahi. Ma panpin thuma Pakai Jesu mina kahung tao u ahi. Amen. Kipa umin, taona lungmon umtah eimanpeh u chairman pa chunga kipa thu isei uve. Abana in, ana chalpai utin welcome address Pu Letthang, CO, Harmon Camp, ama phat ana peu hite. Tuni nikho, KNA, KNO Rising Day mang thei a Pathen in phat le nikho eipeh jeh in phat masan Pathen thangvah in umhen. Chukit le tuna kikhom mipi ho, kin la dong khoh tahtah ihin dalhah peh uva keiho program subulhit thei dinga nang kalson jeh uvin, nachung cheh uva kakipana kahin phong in ahi. Chukit le ahung kikou lamkai HTC, KIC, min cheh hung kipha jou hih le, jongle amun cheh a lamkai hung kiminphah jouse hen lang, village haosa ho hen lang, khosung mipi ho jongle, nakin khoh tahtah nahin dalhah peh uva, keiho program subulhit thei ding le lolhinsah thei dinga nang kalson jeh uvin namin lou kakipana. Hitobang phat pha eipeu Pathen thangvahna kahin pe in. Chule tuni nikho a KNO, KNA kum 10 kiphudoh kal mang thei dinga Pathen in phat pha eipeh uva, mi ja kikhop thei jeh uvin jong avel in Pathen thangvahna kahin pen, achung cheh uva kipa thu kahin phong in ahi. Ngailut um le ja um tah, tuni nikho hung kalsong alam alam a lamkai ho ahin, chule mipite ho ahiuvin. Hiche phat te ho Pathen in eipuilut uva, amol lem, ahinkho mol lem sa tampi um ta jongle, anunga lamkai in ahin tohsa, tua hi va hung kimang jouse hi nei ve leu chun, amasa a hitobang Rising Day kiman nia hi thu le la a kimang lou, chunga hon ana bol u. Tuni nikho hi kahin suhjam u ahin, bolkhel, seikhel, tohkhel lam jongle amasapen a nei kingaidam diuva ngaidam kahin thum masa ding ahi. Chu hintin, ja um tahtah le ngailut um tahtah, KNO, KNA sunga lamkai ahinkho ana lemsa ho, amasapen pen in jana sangpen kahin pe in ahi. Chule tuni nikho a hiche program a hung kalsong a, gin le dong a kimang ding ho, amasapen in gin thempu chukit le, hiti ho lama, Pathen lama, CSO um ho jouse kahin minphah soh kei u ahin. Kuki Chief Association, Tengnoupal District, Moreh Block, Tengnoupal Block, Machi Block ahin. Chule HCC Moreh lamkai ho jouse nahiuvin, KWUNHR Tengnoupal District, Moreh Block, Tengnoupal Block, Machi Block ahin. Chule KSO Tengnoupal District, Tengnoupal Block, Moreh Block, Machi Block, chukit le Molnoi Block nahiuvin. MYC, Moreh Youth Club, Moreh KKL, chule HCC Unit 1 to 13 a hung kikou lamkai ho jouse, kangailut nau le kaja nau, KNO, KNA min in nabonchauvin salam kahin bol cheh uvin ahi. Chule CSO amun amun a kona, gamkei a kona hung ho jouse hen lang, haosa upa ho hen lang, chule hung kikhom lamkai mipi ho jouse nabonchauvin Pakai minin kit jong lemna chibai kahin bol uvin ahi. Tuni Rising Day a maicham phandoh ding le taona lamkai dinga hing kipna chun kei hi kakiphalam thimin. Isopi pau, ADC Dam dam na. Matthew koma chun, inaote tabang hi chun, KNA ho chunga ilunghanna thu kisei sei koma, ilungdam mona thu thingnoi mi ho chunga kihoulim lim koma chuan in ko. U le nao banga, loi le gol banga ikivoppi tabang ngen be hi ahin, hijeh chun kalung jong among kit in. Kanop nop sei jongle, machai lo pouvinte ti katahsan in e. Yang. Pathen thu isim masang uva chang khat chang ni kasei nom in. Inam sung u hi maicham phandohna, Rising Day 38 channa Rising Day maicham phandohna keiman houin in hin nei katin. Nangho jousen nalungthim a nin kithopi uvin lang taona. Tonsot, tonsot a kikhel ti neilou, ka Pau thengtah hatchungnung Pathen. Pakai keiho leiset a kahung pen masang uva, nangin neina ngailut sau hitah jeh in. Tunin hitabanga ngailutna sangpen eichan uva ka Pathen nahi jeh in kakipah uvin namin loupi thengtah chu kahin thangvah uvin ahi. Pakai Pathen, nachate, Kuki-Zo chate ho hi, kachenna tin uva hin chamna le lungmong a chen ding kadei uvin. Mi toh kinah ding jong kadei pouvin. Kipah tah thanom tah lungmong sel a chen khompi ho toh kingailu tah a chen ding kagel vang uvin. Kanam sung u hi phat tin in gal in eilhun den jing uvin. lhang ho jouse, dama eikimuto sah u, i Pau Pathen masan thangvahna sangpen ipe uvin ahi. Chutah lhon chun, alama lama hung lamkai ho jouse, CSO hanang, haosa hanang, ahung kikhom ho jouse, ngailutna le jana salam kahin pe uve. Tuna kin kahin sei ding lungmonna thu jong hin tin, kigahna thu jong neokhat um ding ahi. Hijeh chun kei kana um pon, i gal i tol lai uvin. Tengnoupal District, Chandel hin apha maimai in, Tengnoupal District ahin. Akho kihal lou, a in kisuse lou a, ajam a kitam in. Ipi a ana jam ham hiche chu. Pallel area kholang Tolen lhang chu a in kisuse, a in kihal ahin, ajam u chu akilom in. Hiche lang Machi area side, Maolhang, Zogam kiti a pat a hilanga hung jam a, hiva refugee camp a um ho hi, ipi a hung jam. Aphai, nangho jong amahon tun CSO, KBC, chamna thu akipasa tauvin, tunin eihon jong phaisa tauvin. Kin nangho khat kadoh nom e. Kati le ipi ham. Achuti le kin kadoh nom pen chu, hilanga CSO hanang, IM ho hiva um ho hanang, keini ho jongle. Kitoh ding kicham ding i gam uva chu boina lutsah lou ding ti i nop soh ahitan. Hebron camp a konin order khat hung anang, Kuki ho in ana hal uvin, Kuki ho ana that uvin tile ipi na, ina ti diu ham kati. Tuna JSP ho in ipi na gel diu ham sei uvin kati. Hiche hi i sei chen lou uva le, bocha 100 that u tin, tunin eihon bong kitha jongle, hung keh kit ding ahi chun, Hebron a kona thu ahung soh a, Kuki ho in ana hal uvin ang, ana that uvin ati, chu na pom diu ham, tuna eiho kihou na pom diu ham, nei seipeh un kati. Hiche chu i sei tou uva le kalungmong ding ahi. Pathen jong kipah ding ahi. Ti chu kasei nale. Amaho chu temin asei le thei poi. Ajo jona chun khat pa chun asei. Hoiya, eiho i kihouto chan uva le, Muivah hung in tin in hung hal ponte ati ne. Eiho i kihouto le Muivah hung a in hung hal lou le ati. Hiti chun ama jong ngampel tah in asei ne. Hia chu, tua hi i chih thei diu. U le nao toh i lhatkhom dan u i chih thei diu. I gam ngailut pa jong, i gam i ngailut nauva le i gam uva i che diu. Ang dou kei ti hon ang phatah a i dou diu. Anung jui kei ti hon anung phatah a i jui diu. Vohcha ban kisei chu la vohcha jing lon. Apin tho tum le anote kiche ahi ti chu la. Mihem lang chu mihem in atum ding don le tho tum a, amalam akai a le anunga kitol ding chu mipi hi chu. Kai lel lel ngai a i um pau hi dihlou ding ahi. Hia chu tua hi, eiho hi, Bible in, vakho bangin nunem in lang, gul bangin chingthei na ti chu i nei u ngai hi. I nunnem diu, i chihthei diu. Amavang kasei nom khat chu hilanga IM toh kihou, nang koi toh kihou jongle. Hilang chu ahi agu a. Phatecha kigot chu, i kigot thotho ding. Hia chu nang. Kei jong mi kakioi nom u chu la. Hia chu tuna. Hiche tai, anu te achi ka, achi ngai tai ti chu na i het chi diuva kasei nom e. Chule toh. Report bolna uvin tin. Nam sepai ho jouse jong tuna award kasang poi tana. Noma nasah lou diuvin kan tah, kahung tao nom e. Tu keu keu a, i pu i pan, hin lam a gamlan, thi lam a nai ati bang chun alampi hung um nante. I kinep lel lou diu. Tu sanga hoi jo pha jo a jong. Award jong i kipe diu ahi chun tuna award kipe nikho ahin. Award boi jeh in i lamkai ho jong aboi in, phat le nikho boi jeh in i kipe thei pouve. Hijongle award kipe ji discipline toh galhang kipe ji ahi jeh chun discipline chi award mu theina ding chun tunin mu hijongle phat khat na i mu thotho ding chun discipline award muna ding le galhang san award i mu theina diuvin nam sepai ho jouse jong tunia lhadai louvin, lha got jo a kigot jeh ding in kati kit ahi. Hijeh chun tun Thu tamtah jong kasei ding tampi kanei e, hijongle tam sei ponge. Kan mu na hile, kipa le jengin ima sei thei jongleng. Ahin tuni nikho CSO ho hi hung jongleng. Imacha, chini jeng hen lang, chini bong noi cha hi jongle, imacha jong kan choi jou pouvin. Ahivangin la, nei ngailutna jal uva, neihin kou uva, tunia hi kipa thu kahung phon u hi, aman tampen a neisanpi diu ahi ti hi kathemna nom ahi. Hichu hin tin, tunia hin, ka president pau hin, ka secretary pau hin. Lamkai hi tunia hi, Inpi langa kona hi meeting in kou u ahin. Hia chun ipi pi le kihom to ta tave tia hi amani hi. Lamkai langa hi meeting a che hon ahin. Hilanga hin, khat le ni hi district Chakhel a council so no ahi, ti chu kan phondoh ahi. Rising Day kiti hi mi kimkhat khu haosa hon khu phudohna kimkhat Silver Jubilee, ahilou le Diamond Jubilee ti ho hi, Golden Jubilee ti ho hi, hiti hin ana mang uvin. Kimkhat in houbung kiphudohna hi hen lang, khu kiphudohna jongle hitia hin, Foundation Day kiti dam, Rising Day kiti dam hi. Ani Pathen kathangvah in, chule KNO, KNA lamkai ho chunga kipa thu kahin sei nahi. Kum 38 ahung hitan kiphudoh tan hi. 38 kiti hi mihem hinkho dinga keh khat ti hi. Ahung sot ma. Ahin mi phat phat dinga vang chu kana, lhasetna nikho. Abang khat loi chun tuni nikho hi kithah sem nikho na mang kit. Reformation Day. Houbung ho tabang chun Foundation Day aman phat nung le houbung kisemtohna nei. Eihon jong tunia thingnoi in jong achesa a chu tunia kadei chu ajat jat in min amang nai. Kipana nikho na mangin, lhasetna nikho jong amin, mi tamtah aji acha, anu apa, ahilou le acha, athi amang tamtah amai tai si, lamkai ho la. Jouse chu geldoh teng ule tuni hi mi tamtah dinga chu kilonna lhaset nikho ahi. Hijongle tunia ka message chu ipi ham tile kasei nom chu, tunin nam lamkai, KNO, KNA lamkai te ho, tuni hi lhasetna hilouvin, tunin kithah sem nikho mang ute ti hi kahin seidoh nom. Ajeh chu, achesa phatna itobang, ipi ana kibol a ipi chu ahoilou ni, natoh sunga hi. Ahilou le mihem, milham ho chunga ipi adihlou na ana kibol kha ma, ipi ipi chu ana kibol hoi um a, ti ho chu review bol a, tunia hi kithah sem nikho a iman diu hi kahin deisah pi ni ahi. Pa Pathen thangvahna kahin pe nahi. Chuteng le tuni nikho a KNA Rising Day a dinga hung lho mipite, numei chapang, chuteng le chenna jol a kho haosa ho ahin, aban teng le district sunga dinga CSO lamkai ho jouse ahin, aban teng le hou thudol a pastor pa ahin, tohkhompi ho ahin, aban teng le tunia KNA organization sunga lamkai alena pat aneo gei, chuteng le cadre ho jouse, masapen in kajanau salam kahin peuve. Tunia hi kei jong pallena dinga MAWC chairman khat kahin, hetna kanei pon, thusei themna jong kanei pon, ahinla gamsung le area, inam sung u kalungthim a kapona juiyin ahi. Hiti ahijeh chun tunin chilang chu kasei nom pon, tunia kasei nom pen chu ahile, ei Kuki nam sunga dinga organization lah a dinga kahet khel lou le, atah pen, akiphut masa pen KNA hi dingin kagingmoi. Chi masanga um am jongle athu vang kana ja khapon, ei society a dinga pen dol in kisei le chapa tah pen ahi. Tunia chapa tah pen function abolna mipite ho ilhah thei u hi Pathen kithopina ihiuve ti chu keiman kahin seidoh nom e. Chuteng le KNA hi mi upa ahi. Tunin jong mipi atamjon igel diu, seidoh louva idei u thil khat um ding ham tin kalungthim a kagel in ahi. Inam sung uva hin organization 30, 40 kikah hi inei uve. Amin jong kahe jou jai poi, kahe pha poi. Ahin tunin kasei nom chu thil dang ahipon, mipin jong adei jong um dingin kagel e. Hitobang Rising Day iman niu le organization danga organization lamkai ho jong hi ki invite to chih khun kibol thei hen lang. Hiche chu inbol teng ule, inam sung uva sepai ho, organization ho jouse akilungto tauve, thakhat in akipunkhom thei uve ti khu mipin ahin mu teng le, mipi ho ichan geiya kipah ding ham ti hi kalungthim a kagel in ahi. Chu chomcha khat ana khogai uhitin, tuhin special number nungah Kimsi Sita pat in ana ngai uhite. Free hung din ding hin tin. Program hi ahung sot thim tan, program kivet teng le achaina lang bou kivet ji hi jeh chun. Phat sot tan le pung katin. Tuni Kuki National Organization, KNO, KNA Rising Day 38 chan mu thei a mu hi, umlou um ta jongle, tuchan geiya mihem in kisena hin le, jinei khop, phasot, phakhop se nei tai. Kalungdonna tah khat ga kipet tilin chun imai ni nei pouve, hiche kalungdonna tuchan gei dalai le jongle, tua hi kisem phat ding ti chu kideisah u hin tin. Kaloi ho, KSO themkhat nangin mu ahi, lungset tan khat vei ning dinpi uvin lang, mipi in jong nei hetpi uvin ti chu kadeisah hin tin. Loi tia lungset tan khat vei ning dinpi le jong phante. Kipa me, Moreh Block a kon hin. Tuni hin, Kuki Student Organization, Tengnoupal Block ho hi, kikou ham, kikou lou ham chu kahepoi. Kamo jong pu nei le numo kasa lheh jingin. Ajeh chu, iboi teng ule, tu le tua chilai muna boina nei ule, adallut masa pen ding hi, KSO Tengnoupal Block hi ding hin. Masangin jong chun, kei KSO Tengnoupal Block kana hi lang chun, kidallut pi hin. Hinla, kipa nia igel doh thei lou hi. Kahet khel lou ham, kahet khel ham. Hichun jong le lamkai hin igel diuvin kahin temin. Mipi lah hin thu isei teng le, thu phapha isei le, min ingaisang in. Ahilou le, khantouna jong umpon, ahi hai kisosah la phai ti chu kei kipe hin tin. Tunia ihet diuva kadei khat hi, Tengnoupal District sunga hin, District level a CSO hi thum um e ti chu, hesoh kei diuvin kadei. Akhatna chu ipi ham tile, KSA Tengnoupal District ahin, KWUNHR Tengnoupal District ahin, KSO Tengnoupal District thum um in adang ho hi, block ahin, ahilou le area, area kiloikhomna ti ho hi ahin. Hijeh chun District level a CSO thum um e ti chu, avel a neihetpi diuvin kahin teme. Gal inei nei jing uvin. Gal inei chan uvin, igam u ania cheh cheh in, tun jong hin, Pu DC pan asei in, hiche langa khun gal, gam tamtah in dalha uvin. Hichu hi organization tamtah in uvin, tulai pau jong uvin, hichu hi nunglu lou uva ahile. Igam u hi neo cheh cheh ding, Naga gal a themkhat idalha u, ahilou le, tu gal a hi themkhat ihin dalha kit u. Idalha na ka hiche vel a ikinot u, hiche hi, adih da thal chun igel khoh diu ahi kadeisah hin tin. Ilhang sung uva hin, neh phalou tamtah aumin. Vannoi in imu nau hi narco terrorist ahin, drugs a kivei te ihet u hijeh chun. Tunia, adih dia simlai chapang tamtah atohkha ahitan. Hiche vesui thei ding hi CSO na um nan hijongle, ama jouse joupin le thal choi ho ahin. Ahinla, akikhol le, akingpin ti ding, mastermind hi thal choi ho mama hijeh in. Hiche hi hoitah a igel uva dih dia. District dang in IAS, IPS, ahilou le official tamtah inei nauvin. Tengnoupal District hin tuchan gei in MCS khat chang inei pouve ti chu igel khoh diu hin tin. Hijeh chun achainan, drug hi isuhmang diu ham ahilou le, drug hin eiho ikisuhmang sah diu ham ti hi, tunin gel khom u te ti chu, achaina kasei nom in tin, seikhel lam le kingaidam u te. Adih e, kipa min, KSO a pat in houlimna thupi tah ingai uvin. Nu hin tina, Lhaiboi e, nang nei su e. Nu Lhaiboi, lasa dingin ana kou te. Kachan hi program a chun ajao pon hijongle, pate ho, ahilou le ute hon, la khat sa nahin ti jeh a chu, kiging louva, kahung den doh jeng ahin. Kahin sah ding la hi, hijat jing sao hijongle, tunia, mipite ho, CSO lang hihen lang, Elijah sopite ho, galsat dinga um ho hijongle, Jehovah Shalom kakitahna, Jehovah Jireh kahansanna, lhahsam ding kakicha poi, Pakai chu anai jenge ti hi, ibon uva kitilkhouna dingin hiche la chu hin sa inge. Ka phatnau tui lah na jih got kei uva, ka setnau songa na jih kei uva hoi. Lhaset jong um, thaset jong um deh deh ji chu. Na ti ti kiti vo ti hung ti nom than um um ji. Ahivangin, hepa ama hoi na het lou hi ti chu kigel doh jia kingaidam na na. Nikho khat le ni hena vin te kati jia. Ka kihet na na ji. Hichu chu ahi. Hia hi, abul ipi um ham, kon ipi an seidoh ham, kon ipi an phetdoh ham, ti um thei lou. Thank you. Ale lang kive. Aphung um lou a ga um dan a kigel. Hichu jal a hi, kasei nom e. Ipi a kasei ham. Khat phat sei tum. Khat sei sei ding. An, ahat pa jong na mi, imi u. Ahat lou pa jong imi u chu la. Chule VV ho jong chu iti, ini, ani kiphuro chu iti kipam ta mo le i huhdoh u ti u chu la. Hilanga cinema thalak mai lo tina kaman lo tin uva. Mi anga tha uva. Bol khat he kati a no hin. Ipi ahi e nati di lam ka he. Ka bol khat he nati di lam no. Keiho na nunga kasumil pouve. Bible in, Judah chu kathalpi in, Ephraim chu kathalchang ahi ti banga chu. Athal um, athalpi umlou a, achang mo len thei lou chu la. Hia chu athalpi le thalchang um ahi. Tua jong mipi ho no jousen. Kalhasam u nahet nauva le seitho hi vin ahi. Koi hin akhu chaga alungset nam. Koi haosa hi iti am, koi chaga hi iti am ti kathim vet kei. Na thu am ti hi. I thu um lou a le hung kihung. I thu a kisei. Hia chu i kipun khom. I kitho khom ni. Kasei nom in. Kiphatsei dan le khat phatsei tum, khat setsei tum, khat tildoh, khat tildoh, ti am na lou dinga kasei tum. Hia chu. Alo le, ave nom nom chu CO pan, kon hon pin nang vetsah le va chu in sei sei tei tei la vang chun na. Amaho jong Pathen in oi tapou. Chuchu hi, mun dia i thalu i hot ni, aja aja hi i nei u ahi. Tia chu, SO i la jeh uva chu, camp protection na ding ve na kikoi pa chu, lamkai ho pot pot. Na jal a chu, hilai, phai dinga chu, naote ho, gollhang ho na che uva, i chan khat, gol sa lunga pan na la ho chu. Thal khat cha na nei lou diu hitam, long a na koi gam u hitam kiti, bo he nu hichi, i changpi a nam nalai he u na ti diu ham kita. Na kipa kei diu ham kita hi kit lou. Tuna jong hi, chapang ho adim adua um diu hi, outpost ja hi, tam lou hi chu. Hia chu, tuna jong, Phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe masa in, tuni 38 channa KNO KNA Rising Day manna hung kalson adeh in Pastor pa le hou lamkai ho, KCA Tengnoupal District le Block a lamkai ho nahiuvin, KWUHR Tengnoupal District chule Block a lamkai ho nahiuvin, KSO Tengnoupal District Block a lamkai ho, Hill Tribal Council Central chule Unit lamkai ho, KKL lamkai ho, aban kit a haosa, simang, pachang, social worker, nu le pa te ho, chule tohkhompi ja um tah Secretary in charge Pu Holkholun, aban kit a Pu Jonathan DC Harman Camp, aban kit a Pu Letkhogin Lieutenant Colonel KMCO, chule KNO KNA umbrella noiya um Pu Momo C-in-C Umla, chule adang dang ho, nu le pa te ho jouse, tohkhompi lamkai ho jouse thakhel in, kajanau Sangpen vailhahna salam kahin bol in ahi e. Amasa in hilchetna neo khat hin nei inge kating. KNA, KNO hipon, KNO, KNA ahi. KNO hi a government ahin, KNA hi armed wing ahi. Hichun CSO langa lamkai ho ihiuvin, eiho organization sunga lamkai ho ihiuvin. KNO, KNA. Aha kin poi. KNO, KNA. KNO, KNA. Masapen in hitabanga phat pha damna eipeuva Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le 38 Rising Day Celebration tia hiche lai muna inampi ho thilgonna noiya hitabanga nu le pa, keng le kanga sopi u le nao tohkhompi alam alama lamkai te ho jouse tuni nikho a hiche lai muna ikikhop khom thei jal uvin Pathen kathangvah in, chuteng le nangho jouse jong kangailut nau le kajanau vetsahnan kakhut jet lang kahin dom e. Thuseina hi anung lang, atohkhah lang hi akichan tenga ahile, amasa hon jong seijuvin tin, ahin atamjo hi ana seichai doh jiu ahite. Hijongle nute mina, on behalf of nute ti ding hitan tin, Tengnoupal District sunga chang khat chang ni sei dinga lamkai hon phat eihin peh jeh uvin, lamkai ho chunga jong kakipana kahin phong kit e. Koi joi gam ngailu hiu am ti kikhol ngai. Anom ni le igam u hi ding, ada ni le idalhah diu, ijam diu ham. Chule tun haosa akidong kit in, kakhocha kaho a nungpui ding kati le kathat lel tamtah ame tin. Nalut ti nia chu ipi nagasei a tua chu nada kit ham. Nathi thi, nathi kating, nahin hin, nahin kating. Thi mun hi mun nan haosa kan bel le ta chabel kidom ji hilou ham. Ipi ti le tua chu kipolut lal kei kit ham, kei mipi kikhel ngai. Kei vang kasei ahilou, kasei lou ding hi chat chat kasei ding. Hia chu tua jong. Ni song lel te hih uvin. Kiche hih uvin. Akisei bang chu ikho ikho kinung jo u tin. I Pathen houna mun u ihou uvin, Pathen tungdoh u te. Ikho ivel dalha pou te. Tilvang koimo pouve. Nakichat jong koimo pou, natijat jong koimo pou. Tua vang kichat na, nakichat na, na kit uva, nathupeh na, na le bou. Ahilou a kagel e. Tila chu kam lou jeh chun, koimo pou tun vang. Nagam nangailut, nahaosa gam nangailut, nangailut lou ham. Khocha kahon nahaosapu nangailut, nangailut lou ham, Pathen nakikhol u ding. Ti kasei nom e. Chule tun jong. Hiche lhanga hi nam langin a buffer zone a atou a anga pa thil chom hijongle litan sari khong thilsoh chu kihilna tah nei ding ahitah jeh chun hiche thilsoh hung um a pat a hi. Hilang sese ahi. Meikah chu hung lut theina lou ding ahi. Hilanga nam min jong nasatah a pan ala ahitai. Hiche thil hon chun ipi bol kit uvam. I sopi ho, i chenkhompiu, Maring kiti ho, Aimol, Anan, Chothe Aimol kiti jouse akikouvin, ahung jong hung, ahung lou jong hung in. KCA ho lamkainan, Pu Sejang, President lamkainan, keiho vang chu alim akilang pon, namin vohcha kichon. Hiva khun mipi jouse kilungto tah in, eiho gamsunga vang boina hi lutsah pou te. Tangkhul te policy ahoi poi. Ti chu ahitai. Eiho gam a vang boina lutsah pou te. Kangpokpi side, Ukhrul side, kahepoi. Hiva chun boina ijat sem jongle eiho sunga vang Chandel le Tengnoupal in boina polut pou te ti chu ahi. Ahinla ama nasei kit chu ipi ham. amipi public mite ho hi, koima kitha ding jong inom pouvin, galjam ding jong inom pouvin, inu kihal ding iphal pouvin. Ahinla, eiho vang ipha nave, thingnoi lang hin ipi an gel kit ding ham, IM in ipi an gel a. Ahilou le, ahung ging kit ta nai le. Pathen thilgon le len tin, Pathen alen pa in thu an tin, KNA ho le IM ho na kihousah ding hi, an ti tan. Ale chuva chu, a phone chu la kan seidoh de. Ale na hen aneo jong le, non Tangkhul ho, ava kihou thei tin. Hichea nang keima, IM ho la KNA ka kihou diu va le, Tangkhul jao la ka nom pouve kati. Tangkhul jao la ka nom poi. Kihou pouve nge. Ka tahsan lou u hi ma hi. Asei u chom, a Pathen jong ahou ahipoi. Lai hou jong ahipoi, Pathen hou jong ahipoi. Hiche vang ka tahsan pouve, hiche jao le ka kihou lou ding ti chu ka tahsan ta ding ahi. Hijeh chun achuti le tin an sei, an hol, an hol in. Hoi Pu Momo, din, an nan mi hin mani khat ahi. Amaho hiche gampo kilon sela diu aga alen ho. Achuti le kihou taute ta ka kihou. Ka kihou uvin, hiva chu ka kihouna pen uva chu, adang an pon aman, ona sei jong chu. Tin jong ka sei hi. Phone le. Ama jong kina ding anom poi. Keni ni hi. 92, 93 lai gel. Keni ni hi. IM ni him, KNA ni him. KNA. Ke UPC ke bu. Keiho chapang, june chavei. Di tan chu kihil nan leu. Tuni kho hin agam neilou bang isuhdoh tauvin. Nam khat le nam khat kidouna chungchang jenga jong hin, tha le jung jong inei jou pouvin. Hichan geiya thil hung soh ding ho hi, lamkai masa'n ana mu jeh u chun, hitobang thal choina ding ho hi ana ngaito uvin, nam natoh ding ana ngaito uvin, hiti chun ahahsatah in genthei tah in, gamchom, gamchom a genthei ana thoh uvin. Kasin gam a jong ana che uvin, mi ijat ham khat chun gilkel dangchah hesoh genthei athoh pumin, athi jong umin, amang jong umin, nat le sat thoh a thi jong umin, dammo veisihna thi jong umin. Hichan geiya chu genthei hahsatna ana thoh uva, ana mollimsa tamtah ana um tan. Abana jong hiche keu chu hitalouvin, hitobang thilsoh ding ana galmu jeh uva ana bol lou ta dungjui chun, chi le nam kikah a neocha cha kiboina ana um jing peh, gam leiset kichuhna a boina ana um jing peh hoa jong tamtah in hinkho ichan tauvin. Lunghem a genthei thoh pumin hahsatah in genthei thoh uvin. Tuni chan gei hin igaljam u jong akinga deh naipon. Tuni chan gei jong ilolhin nau jong um deh naipon. Ahinla mipi ho hihen lang, haosa ho hihen lang, ijakai lamkai jouse jong itum u, gam leiset, inam u, isemdoh tokah uva pang dinga ikigel lhau ta dungjuiyin tuni chan phat ichepeh jing nalai uvin ahile. Phat masa lamkai len hon ana gel ho, aguilhunna dinga ahinkho tamtah ana chan ho tuni nikho ahi. Avela geldoh lou chu eiho dinga pap len pen, suhkhel len pen, bolkhel len pen ahi ding jeh chun, tuni 88 na kona hung kipat a 38 channa iman nau, hiche nikho ahi, mi masa ho, gam ngailutna jal a hinkho ana chan ho, nam ngailutna jal a hinkho ana chan ho jouse avela geldoh kitna dinga program imu uva, ichepi u ahi jeh chun, nalunggil uvin nagel uvin lang, ichan geiya ithoh nalai diu ham? Tunia ithoh u ho hi imacha hinailou ahi. Namdang chidang ho khu alhun kon jong hinailou ahi. Ajeh chu gam leiset khat ingahna diuva ithohna diu ho hi, tunin kagenthei e, galjam kahi, kaji athi, kacha athi, kapa athi tia potna tamtah inei diu ahi. Ahivang hiche hi apatna hinalai ding ahi. Hijeh a chu tunin jong katem nom kit nalai uve. Thoh hahsa genthei thoh ho hi, achaina keiya thoh hamham ho bou chu lolhing ding ahi jeh chun, eiho hi miching loute, mipil loute ahi jeh u chun, lhepna ho hi akithoh jou ji pon. Chomlou kah le, lamkai hihen lang chapang hijongle, genthei thohna ho hi akithoh jou ji lou jeh chun, sum a kilhep lhahna, ahiloule power a kilhep lhahna, ahiloule thilbol theina jat chom chom a kilhep lhahna ho hi iting jou ji pouvin, ithoh jou ji pouvin, mi lungthim a ilhalut jiuvin, hiti chun ilamjot nau hi lamsah lamlhang a ivaitham pa ji tauvin, ichena diu lampi ijot pa thei ji pouve ti jong chu athah beh a kahin seidoh nom hin tin. Chule lungthim na pumpum a, iti khat le gamtum kanei in, iti khat le kanampiu hi din khat a kiding dem tia, ahinkho tamtah ana chan ho jouse abonchan dingdoh utin, phat chomcha khat geldohna inei diu jeh chun lungset tah in amasang langa ho jong jet le vei a naoten in thal ahin kap hon in tin, thal ahin kap chai hon le chun, chuchu kei phat Amen. Abonchan toh soh kei taute. Kei phat chan sutante, kei phat.